Corinth mite henga Paul lekhathot masa bung 13. Ngailut lungset. Chang 1. Keiman mihem ho pao le vantil ho paovin thu sei jeng jongleng, ngailutna kanei loule, sum-eng kivoging le khutbeh kibengtop bangbou kahi ding ahi. Chang 2. Lhagao thu seidoh theina thilpeh nei jinglang, thugil jouse hettona le hetna jouse nei jongleng, chule moltol mang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule imacha kahi lou ahi. Chang 3. Chule mi vaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jeng jongleng, govam jeng dingin katahsa pumpi toh jeng jongleng, ngailutna kanei loule imacha phatchomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin nisohtah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichang vahchoi abolpoi, hoi jong ahoithopoi. Chang 5. Nunset abolpoi, ama chang phatchomna aholpoi. Alungsabaipoi, setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipah louhelin thutah akipapi ji. Chang 7. Thu jouse athoh hanin, ima jouse atahsanin, ima jouse akinemin, ima jouse athoh hanin ahi. Chang 8. Ngailutna hi imatih chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thu seidoh vang chu mangthah ding ahi. Paochom hetna jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Chang 9. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahin, kimlou ma a lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Abulhing chamkim ahung tengle akimlou chengse hi kisubeisoh ding ahitai. 11. Kachapan laijin chapang paovin kapaojin, chapang lunggelin kageljin, chapang thu ngaiton kangaiton ahi. Kakhan bulhit phat vangin chapang thu jouse chu kapailhah tai. 12. Ijeh inem itile tua hi eihon phatvet sunga kichen louva imu ahi. Chuteng vangle kimaitoa imu dingu ahi. Tun vang kahet akimpoi. Chuteng vangle eihet kimsoh banga hi kahet kimsoh ding ahi. 13. Tun tahsan, kinep, ngailut, hicheng thum hi aumin, ahin hicheng lah a chun ngailut hi achungnung pene. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.